Hai betemu baru kitai bala peninga ba ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Nyadi ngagai kita ke baru datai baru ninga aku becherita aku meri selamat datai ngagai ruai rumah panjai kitai tu. Lalu anda ningat au kitai sama nekan uhh tanda subscribe dia awak ka tampung cherita tu tauka cherita bukai tauka vlog tauka pengingat tuai ke bisi dipansut ka aku ba ruai rumah panjai tu. Didinga kitai semua. Lalu enti ulih kitai sama bebagi ke cherita tu enggau ngena chara share. Share link awakka kitai tu tadi ulih ngenataika cherita tu ngagai orang bukai lebih agi nembiak rebak baru awakka sida iya bisi belajar mimit sekeda ari adat asal kitai Iban lalu belajar jaku Iban ngena chara ti betul. Au. Okey nyadi. Aku ngarap ke kitai semua gerai nyamai lantang senang chelap embap lebih agi maya penyakit covid ke balat ngerekai baka ke diatu au. Nyadi sama-sama meh kitai jaga lalu sama-sama nyaga SOP awak ka kitai tu teda lantang kitai diri sebilik sama-sama gerai. Nyadi kitai diatu uhh nyambung jerita sepatu enggau sepati ti munuh antu gerasi. Diatu kita datai ba tusun ti kedua. Nyadi ba tusun ke satu kemari kitai ngeleka ke iya ba senentang sepatu ti muput darah menyadi iya sepati ketegal ti udah mati diempa antu gerasi. Antu gerasi nya ngakal iya. Udah manah-manah ke tudah tuai tu tadi ngiga kutu antu gerasi. Sebut ke kutu tang ukai kutu ke nya. Kitai sama ninga nyu nyemayar, nyu kala, nyu nyelipan au utai ke bisi ba pala antu gerasi nya tadi. Udah nya tadi antu lalu ngiga kutu sepati tang nadai kutu dia antu nya tadi lalu ringat lalu ngelam pala sepati ngujung ke sepati tu lalu parai. Parai ukai parai pia aja lalu dempa iya. Nyadi teritik darah nya meh iya ke dipuput sepatu menyadi tuai iya ketegal kelalu kasih kelalu sinu au idup kediri diri nadai agi menyadi iya enti sema menyadi iya nya nyu parai. Diatu kitai datai ba tusun ti kedua jerita sepatu enggau sepati munuh antu gerasi. Oh ni nuan ini andan ku iya, iya ke diau di bulan senawah purnama. Ni nuan ini inda ku iya, iya ke diau di remang rarat ngelindung menua. Aku ngangau ke nuan minta nuan matak nyawa menyadi aku sepati. Nikal idup baru, awakka ulih begulai idup enggau aku baka selama. Nyadi sampi ntari diulang-ulang selalu, pia iya nyabak, pia iya besampi, pia iya muput darah menyadi iya sepati nya tadi. Nyau ke lama-lama, puas iya nyabak, puas iya muput darah sepati nya tadi, dia da darah nya tadi, ku jerita, nyau besai-sebesai. Nyau tumbuh kaki, tumbuh jari. Orang nya nyau pansut pala, ayan mata, ayan pending, ayan idung, nyau nyengenda, nyau tumbuh buk. Au, nyau bisi mulut, nyau bisi semua perengka tubuh baka kitai ke mensia. Nyadi diatu, Darah sepati ntadi nyu udah nyadi mensia baka sepati iya ke dulu suba. Nama deh, naka meh pengaga tudah sepatu meda menyadi iya sepati pulai idup baka selama. Pia iya nyabak pia iya merap sepati ti udah idup lalu iya ngasaika chukup-chukup beterima kasih ngagai ini Andan sereta ini Inda ti udah ninga sampi tudah sepatu nya tadi. Seduai menyadi sama beberap. Beberap enggau sabak-sabak laban kelalu gaga ulih betemu baru. Sepati lalu nusi ke ngagai menyadi iya sepatu jerita iya bekeni iya tadi pulai idup baru. Au iya nusi kediri mati ketegal dibunuh antu gerasi. Ari ngiga kutu lalu digelam iya lalu diempa antu gerasi. Nya meh pemati Sepati. Pia ku Sepati nusi jerita nya ngagai sepatu. Iya mega nusi kediri mekeni jerita iya datai ba dunya sepayan. Laban itu tadi enda sigi udah mati iya semengat iya enda sigi udah niti andau pengerawan mansa menua Bunsu Bubut datai di sebayan din iya. Tang deh lebuh iya datai di sebayan din dia sepati tu tadi lalu diburu orang pulai. Asuh antu sebayan nikal. Ngagai menua iya empu laban bedau maya iya parai. Pia ku orang din tetarik bejaku ngagai Sepati. Udah ninga jerita ari Sepati, Dia deh Sepatu chukup ringat amat. Iya chukup pedis ati ngagai antu gerasi nya lalu mai menyadi iya bebalas ke pemati iya ke dulu suba. Ari nya Sepati pan lalu setuju enggau runding aka iya nya tadi. Nyadi sehari nya nadai ga utai nama-nama nyadi. Hari malam seduai iya pan lalu ninduk kediri. Nyadi sehari nya malam nya nadai utai ngachau nadai utai ngeregau. Nyadi seduai iya chukup tinduk jenak. Nyadi baka sepatu tu tadi chukup gaga amat ati iya laban ulih begulai baru enggau menyadi iya sepati. Nyadi pagi siti seduai iya dani baka selama. Pagi nya seduai iya makai. Udah seduai iya makai seduai iya lalu bansa ke duku. Seduai iya pan lalu ngereja betebas ka utai ba umai seduai iya nyedia. Seduai iya mega lalu begiga ke lauk awak ke bisi dikelauk seduai iya baka ke tengah hari nya. Tengah hari nya seduai iya baka selama seduai iya lalu nyumai, udah seduai iya nyumai seduai iya lalu makai merarau tengah hari. Udah seduai merarau dia seduai iya lalu gali ngetat kediri sebedau seduai nyambung kereja ngalih ke lemai. Udah nya tadi seduai iya lalu ninga utai te sunyi tekelap. Burung nadai bemunyi agi sebelah kampung. Ngingit nadai bemunyi. Menua tak sunyi. Seduai sama bepalik enggau pangan diri. Enda lama udah nya seduai lalu ninga rejat kaki chukup besai. Nyau rentum-rentum rejat kaki orang nya datai ari kampung mansang ngagai langkau seduai iya kia. Sepati lebuh ke udah nemu kala ninga utai ke munyi nya, iya pan lalu madahka sepatu aka iya. Aka ku iya, dinga nuan utai tu. Tu mah antu gerasi. Iya ke datai munuh aku kemari, pia ku Sepati madahka sepatu. Sepati lalu dasuh sepatu belalai ba giling tikai, tikai bemban iya ke bisi ba langkau dia. Sepatu lalu mansut kediri ba mua pintu laban iya nemu antu nya sigi datai kia. Berani ga sepatu tu ok nitih ke jerita au. Nyau kelama lama rejat antu nya makin semak makin semak. Enda lama udah nya peda iya antu gerasi amat datai ngagai langkau seduai iya kia. Nya naka pemesai mesai pala iya lunchung mata iya mirah baka terung kenggan. Jari kaki tubuh iya nyau bebulu pemesai antu nya tadi. Nyu ninggi raras ku jerita naka pemesai mesai antu nya tadi. Udah nya tadi antu pelalu datai ba kaki tangga langkau seduai iya. Hahahahahahahaha. Apu uchu. Ditu nuan uchu. Ulih aku niki ke langkau nuan kia uchu. Pia ku Antu Gerasi bejaku enggau Sepatu. Eh, niki meh aki, niki. Nadai salah nuan niki. Aram meh kitu. Niki ke langkau aku kitu. Pia deh ku Sepatu nyaut Antu Gerasi iya. Nama deh Antu Gerasi pan lalu tama. Nya sendat pintu ku jerita. Pintu langkau seduai tadi alai Antu Gerasi nya tama. Semuti kena tumbang langkau seduai iya laban Antu Gerasi nya chukup pemesai-mesai, chukup peninggi-ninggi. Semuti ku chukup langkau seduai iya. Taja pan ati Sepatu tu tadi bisi takut mimit tang iya Naka ulih ngerani kediri laban dalam ati iya chukup pedis laban nemu antu gerasi nya meh iya ke munuh menyadi iya sepati ngelam menyadi iya sepati lalu makai menyadi iya sepati. Nyadi diatu iya enggau naka ulih merani kediri laban deka bebalas ke pemati menyadi iya sepati. Orang nya tadi baka selama ga laban sigi udah chara adat kitai Iban dia da sepatu tu tadi lalu mantai ka sarang pinang lalu mantai ka insap ngagai antu nya. Ah nginsap ake uhh tu uhh sarang pinang au insap kitai ake. Ha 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 au uchu au ha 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 pia da ku antu nya gaga ati nyaut sepatu. Dalam ati iya ne sigi nemu sepatu tu ulih dempa iya baru baka iya makai sepati eh ke dulu ari nya. Udah antu nya tadi. Makai pinang iya lalu nginsap nyu degus-degus. Chukup pengaga deh antu tu tadi. Udah nya antu gerasi nya pelalu bejaku. Oh uchu. Ulih nuan ngiga kutu di pala aku tu uchu. Mayuh amat kutu di pala aku tu. Pia deh ku antu gerasi nya tadi bejaku enggau sepatu. Dia sepatu lalu nyaut. Oh. Ulih agi. Nadai nya ngawa. Legi meh aku ngiga kutu ke bisi ba pala deh nya aki. Au legi ku ngiga anai irau deh aki. Pia ku sepatu. Nama deh antu nya tadi pan lalu chukup gaga ati laban iya nemu laban sepatu tu enda sigi ulih diakal iya baka iya ngakal sepati ke dulu ari nya. Dia deh sepatu lalu bulih akal. Beketu chara aku munuh antu rasi nya legi. Hah. Sepi masih dia legi. Ngerising dia legi. Aku pantap, aku pumpung, aku salai. Hah bedau nemu anak mensia dek. Pia deh ku Sepati bejaku kediri dalam ati. Oh aki, pia ku Sepatu bejaku enggau antu gerasi nya. Uji aku tak nyalai pala dek nya sekali aki. Ngichaka semua kutu ke bisi ba pala dek nya tak mati magang-magang. Ngambi aku tak naki ruah ngiga kutu ke bisi ba pala dek nya aki. Pia ku Sepatu bejaku enggau antu gerasi. Hahahahahaha. Au uchu. Manah amat runding dek nya uchu. Ngichaka dek jampat agi. Ngiga kutu, munuh kutu ke bisi ba pala aku tu. Pia ke deka antu gerasi tadi setuju iya tadi deh enggau penemu sepatu neh. Pintar ga sepatu tu uhh bala peninga au chara iya deka munuh antu gerasi. Udah nya tadi sepatu pan lalu berengkah ngidup ke api. Api diidup iya ambi iya kayu mayuh-mayuh lalu diidup ke api. Bah ake kitu ke pala da ake pangai ke atas para tu. Awak ka semua kutu ke bisi ba pala deh nya ambis magang lagi empa api. Pia deh ku sepatu bejaku ngan antu gerasi nya. Nama deh enda berunding panjai dia antu gerasi lalu ngasur kepala iya ngagai para. Sepatu pan lalu ngidup ka api makin mau makin mau majak mau api nya tadi. Dia deh sepatu lalu nanya antu gerasi nya. Umbas pengangat api tu ake. Pia ku iya nanya Antu Gerasi. Tak bedau angkat tu uchu. Beri balak agi api nya uchu. Hahahahahahahaha. Pia deh ku Antu Gerasi nya tadi. Gaga ati iya nimbal sepatu ke bejaku madah api nya tadi bedau chukup angat ku iya. Nama deh tak dambi semua kayu ke bisi dia. Lalu diidup ka sepatu magang-magang semua api. Udah nya tadi api pan lalu mau. Mau naka pemalat-malat iya api nya tadi. Udah nya tadi api pan lalu makai semua buk antu nya tadi. Nama deh angus meh pala antu nya tadi dempa api ni iya kitai sama nemu nganti pala kitai tu tadi dempa api mersu iya neh kaban. Aaa ngenang ke nya tadi antu pan nya lalu ngerising. Api ke udah mau lalu tugong ke sepatu baru. Nama deh nyu ambis meh tubuh antu tadi diempa api. Sepatu naka ulih ngidup ke api enggau pemalat-malat. Antu nya lalu ngerising naka pemedis-medis laban api nya nyu angat makai buk iya makai pala iya. Puas ke ngelingkang dia tadi dia deh antu nya tadi pan lalu parai. Meda antu nya parai nama deh. Naka meh pengaga-ngaga sepatu tu tadi laban ulih munuh antu gerasi bebalas ke pemati menyadi iya Sepati. Udah nya tadi Sepati pan lalu pansut ari gulung tikai. Au seduai iya sama gaga ati laban udah munuh antu gerasi iya ke dulu makai Sepati nya tadi. Udah antu nya parai, dia seduai berunding meh kini metua enggau antu tu. Pia. Antu tu chukup besai. Ka mumpung pala iya, bai pala iya. Pala nya kelalu besai. Dia seduai lalu tulih ke siti runding, sepatu lalu nisil perir antu gerasi nya tadi. Enda seduai ulih netak pala nya tadi mumpung pala antu gerasi tang perir antu gerasi nya tadi lalu ditisil seduai iya. Diulih seduai ti prayer antu gerasi nya tadi. Nah. Naka meh antu gerasi nya tadi. Au ditisil seduai prayer nya tadi. Au. Udah seduai nisil prayer antu gerasi dia antu gerasi nya tadi lalu ditumbak seduai. Udah tembu seduai numbak antu gerasi nya tadi nya baru ati seduai iya chukup lantang amat laban nemu antu gerasi nya tadi ne sigi mati lalu badu agi ngachau seduai iya. Udah nya seduai iya pan lalu ngereja pengawa bukai kereja umai iya ke bisi iya ke patut dikereja seduai iya dumai dia. Maya lemai seduai iya pulai ke langkau seduai iya nyumai dia seduai pan lalu mela diri makai malam. Udah seduai ke makai dia seduai lalu gali belelak. Laban ke udah lelak kereja sehari nya lelak mega laban antu nya tadi ditumbak ke seduai iya ngirit antu nya tadi. Dia deh benung seduai iya duduk berandau. Dinga utai tak rentum-rentum baru ka datai ari kampung nyin. Seduai lalu bepalik pangan diri. Pah. Menama amat tu aka. Pia ku Sepati nanya Sepatu. Sepatu enda memunyi. Laban enda nemu nama utai ka datai nya. Tang seduai iya enda sigi bisi nyangka, bisi nyima utai ke munyi datai nya nang sigi bala antu gerasi ke bukai. Kada enda antu gerasi ke bukai enti begiga ke pangan diri ketegal antu gerasi ke lelaki nya tadi udah mati dibunuh seduai iya. Makin lama makin semak makin nyariah ga dinga redup kaki nya tadi nyau datai ba kaki tangga. Udah nya tadi seduai lalu nilik peda ti amai tang siku antu gerasi tang antu gerasi nya indu dipeda seduai iya. Orang nya tadi antu gerasi nya pan lalu bejaku ari baruh. Oh uchu. Bisi ditu kita uchu. Pia ku antu gerasi indu nya tadi bejaku ari tanah. Oh ini. Au. Ditu. Bisi ditu kami tu. Niki mih ini. Pia ku sepatu nyaut antu gerasi aki indu nya tadi. Udah nya antu gerasi aki indu nya tadi pan lalu niki. Naga mesai mesai. Nyu singit. Iya tama ke langkau seduai nya nengah pintu. Nyu ka rebah, nyu ka tumbang. Langkau seduai nya tadi laban antu gerasi iya ke indu nya tadi. Bah, au duduk mih ni, duduk kitu, tama kitu lalu pia ku sepatu bejaku enggau antu gerasi. Au uchu. Au uchu. Pia ku antu gerasi ke indu nya tadi nyaut sepatu. Orang nya tadi sepatu pelalu nanya antu gerasi nya. Bah, nama pejalai nuan kitu ini? Au nadai ga salah nuan bejalai mansa menua kami, menua kami mensia. Pia ku sepatu bejaku enggau antu gerasi iya ke indu nya tadi. Nya meh uchu, aku tu bejalai kitu ngiga laki aku uchu. Kati bisi seduai dek meda laki aku kitu uchu? Pia ku antu gerasi nya nanya sepatu seduai iya sepati. Eh. Nadai meda orang kitu kami dua ini. Nadai meda orang bisi mansa menua kami tu langkau kami dua tu. Pia dek ku sepatu ngemula ka antu gerasi indu nya tadi. Au chok. Enda ngawa ku chok nganti seduai dek nadai meda laki aku. Aku tu ka makai buah pinang uchu. Bisi buah pinang seduai dek uchu. Pia ku antu gerasi ke indu nya tadi. Bejaku enggau sepatu seduai sepati. Sepati lalu beruman deka ngambi deka ngiga buah pinang ka diberi ngagai antu gerasi nya tadi. Tang meh buah pinang udah ambis. Apu aka ku iya pia ai nusi ngagai menyadi iya sepatu. Buah pinang tu udah ambis. Kati ku tu legi. Parai meh tu tu aka. Nempa antu gerasi nya. Laban tua udah ambis buah pinang nadai utai diberi ke ngagai antu gerasi tu. Orang nya tadi sepatu lalu enda munyi iya lalu berunding. Udah nya iya lalu tulih ke siti runding. Dia iya bejaku ngelai menyadi iya sepati. Beketu ku iya. Uji dek ambi igi perir antu gerasi nya tadi. Beri ngagai iya awak ke makai perir antu gerasi nya. Pia ku sepatu madah ku sepati ngasuh iya tadi ngambi perir. Antu gerasi ke lelaki ke udah dibunuh selalu tadi lalu diberi ngagai antu gerasi ke indu nya tadi. Nama deh Sepati lalu ngambi igi periar antu gerasi lalu diberi iya ngagai antu gerasi ke indu nya tadi madahka ngagai antu gerasi nya, Oi ni ah tu iya tu pinang dini ah empa dini bepinang tu. Pia ku Sepati bejaku enggau antu gerasi ke indu nya. Nama deh, gaga amat antu gerasi kinu tadi makai buah pinang. Lalu lekah lalu kunyah iya. Ku iya buah pinang meh nya. Tang iya enda nemu utai ke dempa iya tadi enda sigi perir laki iya empu. Ha au cherita tu nyelai endar neh. Naka ga enti jerita tu nyadi ba kitai mensia neh bala kaban bala menyadi au au kitai mulai ngagai cherita tu baru. Benoi ke ngekah makai perir laki iya nya tadi tenda mengemukai. Di baru rumah seduai nya tadi bisi manuk. Manuk ne sigi diinang seduai menyadi. Dia tadi lalu empekak manuk nya tadi. Empekak manuk nya munyi tu ku iya. Pekak pekik ini makai perir aki. Pekak pekik ini makai perir aki. Pekak pekik ini makai perir aki. Pia dek ku manuk nya tadi bepekak di baru rumah din tadi. Kati manuk nya tadi tau nemu. Antu gerasi kinu tadi makai perir laki iya empu. Ngai enda ngerara ga manuk nya tadi ngumba. Au. Ngai enda nyadi ke cherita. Au. Dia antu gerasi nya pelalu ninga seduai sama ninga laban manuk ke mekak nya nyari deh. Au sama ninga magang sida tiga. Dia di antu gerasi ke indu tadi lalu malik seduai iya. Uchu ku iya. Nama manuk seduai tu tang pekak nyelai amat. Nama utai ke manuk seduai nya uchu? Uji dinga seduai dek manah-manah nama utai ko manuk seduai dek nya. Pia dek ko antu gerasi nya tadi nanya seduai iya. Eeh ini. Anang peduli ke munyi manuk nya dini. Sigi baka nya munyi manuk kami dua empekak. Au ukai sekali tu aja nya ini. Ari suba-suba sigi munyi nya meh. Uhh sigi. Dadak-dadak manuk kami dua nya empekak-empekak munyi nya. Kini ke nyebut pekak-pekik, pekak-pekik, pekak-pekik. Nya meh ku ka munuh manuk nya. Pedih ati ninga munyi empekak munyi nya. Pia deka sepatu nyaut antu gerasi ke indu nya tadi. Nyau ke sepuluh kali manuk nya empekak. Pekak-pekik. Ini makai pelir aki. Pekak pekik. Ini makai perir aki. Pekak pekik. Ini makai perir aki. Ku iya. Nyu sepuluh kali nya nemu dah antu gerasi nya tadi. Apo ku iya. Salah tu chu. Seruai ditu ke munuh laki aku. Pia antu gerasi ke indu nya tadi. Nyu nemu antu gerasi nya tadi ketegal manuk ke empekak. Ari manuk ke empekak nya tadi iya lalu nemu lalu ulih nangkap utai ke disebut manuk nya tadi ke empekak nya tadi madahka utai ke dempa iya nya tadi ke kumbai antu gerasi ke pinang nya tadi nang sigi perir laki iya empu. Akai. Ngubat endar ga manuk nya ngan empekak ngai enda madah ka antu gerasi ke indu nya tadi. Au. Bala peninga ngai enda nyadi ke jerita menya kini. Meda utai munyi nya antu gerasi ke indu nya lalu ringat. Lalu ka nangkap seduai iya. Nama deh laban sepatu tu tadi orang ke sikar mega pia mega sepati tu tadi. Ukai nembiak diri seduai tu. Laban maya nya seduai sigi udah bujang udah besai. Seduai lalu angkat lalu terjun ari langkau nya lalu ngerari kediri. Tang sebedau iya angkat ngerarika diri, dia da sepatu tu tadi lalu nyingkau minyak lanyih babi. Dibai iya rari minyak lanyih babi nya tadi. Meda seduai rari dia deh antu pan lalu ngagai seduai iya. Ngagai seduai iya dia sepatu enggau sepati tu tadi. Tang lalu rari enda bapai enda bindai. Pala dulu pala sungkur kaki dulu kaki dasur. Tang naka ulih ngidup kediri laban kena gagai antu gerasi kidu nya tadi. Antu gerasi nya tadi nyu durah-durah munyi iya ngagai sepatu seduai sepati nya tadi chukup pengeringat-ringat chukup pemedis ati. Kitu seduai deh uchu anang rering seduai ditu ke makai laki aku seduai ditu ke munuh laki aku. Legi seduai dek aku empa, aku kunyah, aku telan mata-mata, aku telan segala-gala. Pia deka antu gerasi kinu tadi chukup ringat au chukup pedis ati iya laban dua iku nya tadi udah ditemu iya munuh laki iya lalu perir ke diempa iya tadi ne sigi perir laki iya empu. Au sapa enda ringat. Au nyau ke lama-lama seduai kerari seduai pan lalu datai ba serarai umai. Datai pesarara umai dia seduai iya bisi meda siti pun kayu. Kayu ti umbas iya pemesai. Kira sepemerap meh kayu nya ku jerita. Kayu melaban. Au. Nyadi kayu nya tadi ku jerita udah mati laban ke udah duru api maya sida iya ke nunu suba. Kita nemu kayu melaban iya enda sigi uhh nemu kita kayu melaban. Nitih jerita tuai sapa kitai nemu batu suruk melaban tu tadi. Nan sigi enda nemu tuai ko orang. Au enda sigi biak aja aja. Bini pen ka mayuh. Aki kami suba bisi eh ngembuan batu melaban tu. Mayuh bini iya. Au nyadi sampai ke iya nyu parai, kebuah iya parai tu tadi ketegal iya nusi ngagai uchu iya nama kebuah iya parai. Laban bisi batu melaban. Au ila meh enti bisi hari ku nusi jerita tu nyelimpang enda lama ku au pasal kayu melaban. Nyadi kayu melaban tu enda baka kayu bukai iya. Au iya bisi beganti kulit. Nyadi kulit nya tadi kumbai orang suruk melaban uhh suruk melaban. Lebuh iya tanggal kulit nya tadi iya ne tadi burak baru iya burak baru. Nya baka ke uhh nama nya biak aja iya au. Nyadi enti sema jaku Kayu melaban tu tadi ditiki nang sigi lichau iya. Au. Nyadi kayu melaban nya meh ditiki seduai laban ke rari ari antu gerasi ke ngagai seduai nya tadi. Nama deh niki meh seduai nya tadi ngagai uhh puchuk kayu melaban ke udah parai nya tadi laban kayu melaban nya tadi ke tinggi au nyamai seduai ngerari kediri. Meda sepatu enggau sepati udah niki kayu melaban tadi dia antu tu tadi lalu. Ka niki kayu melaban ngulih ke seduai iya. Datai di puchuk kayu melaban din, dia ada sepatu ke mai uhh lanyih babi nya tadi lalu nuang ka lanyih babi nya tadi ngagai kayu melaban batang kayu melaban ke ditiki seduai nya tadi. Nama deh kayu melaban ga sigi pedis ditiki dituang seduai iya lanyih babi nyu lichau kayu nya tadi enda ulih ditiki antu nya tadi nyu kusil kusil antu nya tadi. Ka niki, ka ngagai seduai iya tang lalu enda ulih. Dia da sepatu tu lalu bejaku, Eh ini, dini nya alah tiki dek mekenya ini, ini. Ukai mekenya chara dek niki ini, ini. Uji ta tunsang ke dek niki. Au pala dek baruh kaki dek atas ulih dek niki lagi ini. Pia dek ku sepatu bejaku enggau antu gerasi ke indu nya tadi. Au ninga utai ke munyi nya, dia da antu gerasi pan lalu nitihka jaku sepatu. Dia da antu gerasi nya tadi lalu niki tunsang. Au pala iya ke baruh, kaki iya ke atas. Au lalu berengkah mih lalu ka niki ke atas. Sepatu ke datas nya temajak nuang ke minyak lanyih babi nya tadi ngagai batang kayu ke ditiki sudah nya tadi kayu melaban. Laban sigi lichau. Nya meh labuh agi ke baruh gin. Tiki iya baru ga. Bendar antu gerasi tu ku jerita. Nguji niki kayu melaban tu tadi tang seduai yen tadi lalu enda ulih antu gerasi laban telichau. Au nibuh ke niki tunsang niki baka ke selama tu pun enda ulih nibuh sebut niki tunsang nya tadi. Au iya meda tai setengan ku jaku merurut iya ke baruh. Iya meda tai setengan tu temerurut iya ke baruh. Antu gerasi nya tadi. Nyau ke lama-lama iya niki dia antu nya tadi tak engka nya lengah. Tak lalu merurut lalu labuh. Labuh betunging tunsang. Nyadi enda meh mukai ku jerita di baruh nya tadi bisi tunggul kayu, tunggul kayu tebelian. Kayu tebelian tu suba nang sigi ba umai sepatu seduai sepati udah ditebang seduai iya. Nama deh. Tak labuh mantu gerasi nya betungging tunsang dulu pala pala iya pan lalu tepangka ba tunggul tebelian ke chukup kering. Kitai sama nemu tunggul tebelian ukai encha enchi tebelian tu laban tebelian tu siti ari kayu ke chukup iya kering ditemu kitai nyadi ke tiang rumah nyadi ke tiang lada au nemu kitai kayu tebelian. Nyadi diatu peda aku nyu mayuh ka pepunas kayu tebelian tu pedis kitai ngiga au. Bisi ga aku derumah dian kayu tebelian sigi digalau au awak ke bisi dipeda kitai dudi hari ila kayu tebelian tu. Nyadi iya empu batang iya empu kulit ka memirah au kayu tebelian tu. Siti ari bansa kayu ti chukup kering lah au. Au nya limpah enda lama ku au pasal kayu tebelian laban aku nemu bisi mayuh bala nembiak ke rebak baru tu tadi bedau kala meda kayu tebelian tu. Iya ke ke hai nya tadi mayuh meh tang iya ke idup ku aku nya tadi sebut aku tu tadi. Au pulai ngagai cherita tu baru udah kepala antu gerasi ke tepangka ba tunggul tebelian tu tadi nama deh lalu parai meh antu gerasi nya tadi. Iya ke laki udah parai laban udah ditunu sepatu pala iya maya ke diasuh antu gerasi nya ngiga kutu iya. Iya ke indu pan udah parai labuh pala iya tepangka ba tunggul tebelian. Nama chukup lantang chukup senang meh ati seduai iya menyadi laban ulih munuh antu gerasi dua iku melaki bini. Chukup gaga seduai laban udah nya tadi nadai utai ngachau nadai utai ngeregau nadai utai kenangi laban antu gerasi iya ke munuh sepati udah parai bini iya iya ke indu pan sama-sama udah parai. Nyadi udah nya ku jerita seduai menyadi idup lantang senang nadai utai ngachau nadai utai ngeregau. Chukup lantang pengidup seduai menyadi udah nya sampai seduai enti nyu bebini sama bisi bulih anak kediri empu. Au nyadi bala menyadi aaa nya munyi jerita sepatu enggau sepati ti dikirum aaa bala kitai ari Mukah au iya nya Frederick Fraser. Nyadi sema kita bisi jerita. Tau mega kirum ngagai aku. Nama ti ke pelajar kitai ari jerita tu tadi iya nya ngenang penyayau sepatu ngagai menyadi biak iya ti benama Sepati. Au nyadi iya sanggup ngidupka menyadi iya tadi muput darah menyadi iya tadi sampai darah menyadi iya tadi pulai idup baru. Ari jerita tu kitai belajar au. Lebuh kitai begulai enggau orang bukai, apai indai diri menyadi begulai meh kitai enggau manah-manah. Aa nya moral value tauka jerita aa ajar jaku ajar ari jerita tu. Kekadang kitai diri menyadi, diri sebala, diri petunggal belaya nyu bemunsuh enggai bepeda pangan diri, nyu medis pangan diri belaya ketegal berebut kereta tengkira, belaya ketegal utai ke enda menuku. Nyadi utai nya salah menyadi. Nya meh kitai ninga jerita tu tadi, sepatu chukup sayau ke menyadi iya. Sanggup iya nyabak besampi minta tulung ini andan au sampai menyadi en tadi idup baru lalu bebalas ke pemati menyadi en tadi. Au reta tengkira enda sigi ulih digiga kitai duit ringgit ulih digiga kitai. Tang kaban belayan bala menyadi apai indai. Dini kitai ngiga agi enti udah nadai. Nya besebut nya tadi ngeti kitai nyu bebunsuh, nyu berekak, nyu belaya, nyu enda bambu diri menyadi, nyu enggai ngambu apai indai kitai nya apai ketegal uhh berebut kereta tengkira. Nyadi utai nya enda manah iya ba penemu aku. Jangka aku ba kita pan sama. Nyadi utai tu ne sigi suah meh nyadi ba dunya ke maya hari tu. Au nyadi aku pan ukai orang ke manah tang aku ngan nyadi enda nesau uhh bejaku meri jaku lalau awak ke kitai bulih uhh teladan ti manah ari jerita sepatu enggau sepati tu tadi. Laban semua reta tenggira ke dulih kitai enti tadi duit ringgit enda ngira berapa seringgit dua ringgit seratus dua ratus uhh nama seribu dua ribu utai nya ulih digiga pagila lusa. Nya salah jaku seleka. Kekadang ketegal getas pun sanggup belaya, sanggup nama nya tadi bemunsuh enggau diri menyadi enggau diri sebala ketegal duit ringgit au reta tengkira, reta pesaka ke dalam bilik. Nyadi utai nya ba aku lah enda manah au enti ulih kitai tu tadi diri menyadi, diri sebala, diri sekaban lebih agi enggau apai indai kitai. Au jaga apai indai kitai enggau manah. Laban nya meh reta ke nadai ternilai ku jaku Melayu chukup berega ba dunya tu au diri sebilik. Ok nya aja jerita ari aku kitai betemu baru ba jerita kitai ba hari ke bukai ba maya ke bukai begulai kitai ba ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Anang ingat subscribe. Share link tu awak ke sama didinga bala kaban kitai ke bukai. Nya aja ari aku, terima kasih ari aku Mat Lala.